At home. Góror mazé. Waking up. အိပ်ရာနိုး။ Gúmottu uçó. Wake up. Good morning. Bála biyáne. အိပ်ရာထပါတော့။ ကောင်းသောနံနက်ခင်း ပါ။ Gúmottu uçó, bála biyáne óiye. Good morning. What time is it? ကောင်းသောနံနက်ခင်း ပါ။ ဘယ်အချိန်ရှိပြီလဲ။ It's 7 o'clock in the morning. မနက် 7 နာရီပါ။ Biyáne 7ta baijjé. Okay, thank you. Oke, thík asé, cúkuriya. Did you sleep well last night? ညက အိပ်လို့ကောင်းရဲ့လား။ Goto raitta gúm bála gorí de faijjó né? Yes, I had a good dream. ဟုတ်၊ ကောင်းပါတယ်။ အိပ်မက် ကောင်းကောင်း တောင် မက်သေးတယ်။ Ji, bála óiye. Wake up. Añí bála cópno dekí. အိပ်ရာထပါတော့။ ကောင်းသောနံနက်ခင်း ပါ။ Good morning. What time is it? ကောင်းသောနံနက်ခင်း ပါ။ ဘယ်အချိန်ရှိပြီလဲ။ It's 7 o'clock in the morning. မနက် 7 နာရီပါ။ Okay, thank you. Oke, ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Did you sleep well last night? ညက အိပ်လို့ကောင်းရဲ့လား။ Yes, I had a good dream. ဟုတ်၊ ကောင်းပါတယ်။ အိပ်မက် ကောင်းကောင်း တောင် မက်သေးတယ်။ Showering. ရေချိုးခြင်း။ Gaa dúwon. It's time for your shower. ရေချိုးတဲ့ အချိန် ရောက်ပြီ။ Gaa dúibar thaim óiye. Can you give me 5 minutes, please? 5 မိနစ်လောက် အချိန်ပေးပါလား။ Meherbani gorí 5 minit cómoi di faribá né? No, go take a shower and brush your teeth now. မပေးဘူး။ အခု ရေချိုးပြီးရင် သွားတိုက်တော့။ No, no diyum, zaiyóre gaa dúi féla, baade daat dhuli féla ehón. We need to leave in 30 minutes. နောက် မိနစ် 30 ဆိုရင် သွားရတော့မယ်။ Añáráttu 30 minitot bair ówa foribó. Okay, I'm almost done. Oke, ပြီးတော့မယ်။ Óiye, hañsé aiyé goi. It's time for your shower. ရေချိုးတဲ့ အချိန် ရောက်ပြီ။ Can you give me 5 minutes, please? 5 မိနစ်လောက် အချိန်ပေးပါလား။ No, go take a shower and brush your teeth now. မပေးဘူး။ အခု ရေချိုးပြီးရင် သွားတိုက်တော့။ Okay. Oke. We need to leave in 30 minutes. နောက် မိနစ် 30 ဆိုရင် သွားရတော့မယ်။ Okay, I'm almost done. Oke, ပြီးတော့မယ်။ Cooking. ချက်ပြုတ်ခြင်း။ I'm going to make some food. Añáttu hána bana foribó, hána randa foribó, sálon randa foribó. What are you going to cook? Ki sálon randibá de? ဘာဟင်းချက်မှာလဲ။ I'm making steak. အမဲပြင်ကင်မယ်။ Gusto sálon. I'd like some fries, please. ကျေးဇူးပြုပြီး အာလူးချောင်း ကြော်ပေးပါလား။ Meherbani gorí alu jo di faribá né? Okay, can you help me, please? Oke, ကျေးဇူးပြုပြီး ကူညီပေးပါလား။ Meherbani gorí añáre modot gorí faribá né? Okay, I can help. Thík asé, oke, ကူညီပေးမယ်။ Añí modot gorí faijjum. I'm going to make some food. ငါ ဟင်းချက်တော့မယ်။ What are you going to cook? ဘာဟင်းချက်မှာလဲ။ I'm making steak. အမဲပြင်ကင်မယ်။ I'd like some fries, please. ကျေးဇူးပြုပြီး အာလူးချောင်း ကြော်ပေးပါလား။ Okay, can you help me, please? Oke, ကျေးဇူးပြုပြီး ကူညီပေးပါလား။ Okay, I can help. Oke, ကူညီပေးမယ်။ Eating. စားသောက်ခြင်း။ Hon fiyon eriya. We should get some food. ငါတို့ အစားအစာ တစ်ခု စားရအောင်။ Añára kessú hái faittám. What's this? It looks very tasty. ဒါက ဘာလဲ။ အရသာ ရှိမယ့် ပုံပဲ။ Iín ki bicí moza. It's chicken fried rice. Here, have some. Kura gusso tamminco. ကြက်သား ထမင်းကြော်ပါ။ ရော့၊ ဒီမှာ စားကြည့်ပါ။ This is very nice. I'd like some tomorrow. Bicí cúndor. ကောင်းလိုက်တာ။ ကျွန်တော် မနက်ဖြန် နည်းနည်း ထပ်စားမယ်။ Añí aidda háilla kessú kessú háiyum. Would you like more? ထပ်ယူဦးမလား။ No, I'm full. That was delicious. မယူတော့ဘူး။ ဗိုက်ဝသွားပြီ။ စားလို့ကောင်းတယ်။ Addua loiba né? We should get some food. Añáttu ful óiye, fet bóijje. ငါတို့ အစားအစာ တစ်ခု စားရအောင်။ What's this? It looks very tasty. ဒါက ဘာလဲ။ အရသာ ရှိမယ့် ပုံပဲ။ It's chicken fried rice. Here, have some. ကြက်သား ထမင်းကြော်ပါ။ ရော့၊ ဒီမှာ စားကြည့်ပါ။ This is very nice. I'd like some tomorrow. ကောင်းလိုက်တာ။ ကျွန်တော် မနက်ဖြန် နည်းနည်း ထပ်စားမယ်။ Would you like more? ထပ်ယူဦးမလား။ No, I'm full. That was delicious. မယူတော့ဘူး။ ဗိုက်ဝသွားပြီ။ စားလို့ကောင်းတယ်။ Cleaning the house. အိမ်သန့်ရှင်းရေးလုပ်ခြင်း။ Górganóre sáf sutura gorí felon. Today, we're going to clean the house. ဒီနေ့ အိမ်သန့်ရှင်းရေးလုပ်မယ်။ Aijja gór foriskar gorí félaiyum. What would you like me to do first? ကျွန်တော့်ကိုကူညီပေးမယ်။ ဘာအရင်လုပ်ပေးရမလဲ။ Modot goríyum. First, you can sweep the floor. Foila cúrut ki gorá foribó de? အရင် တံမြက်စည်းလှည်းပြီး ကျမ်းတိုက်ပါ။ I'll wash the dishes and clean the toilet. Foila cúrut mazé tuñí gór fusá faribá. ကျွန်တော် ပန်းကန်ဆေးပြီး အိမ်သာဆေးပေးမယ်။ Baade toilet saf goijjum. Great. Thank you for helping me. Beci dhon. ကောင်းတယ်။ ကူညီပေးလို့ ကျေးဇူးပါ။ Tuáñre cúkuriya, help goijjó de yíanolla. Let's get started. Cúru gorí. Today, we're going to clean the house. ဒီနေ့ အိမ်သန့်ရှင်းရေးလုပ်မယ်။ I'll help you. What would you like me to do first? ကျွန်တော့်ကိုကူညီပေးမယ်။ ဘာအရင်လုပ်ပေးရမလဲ။ First, you can sweep the floor. Then you can mop it. အရင် တံမြက်စည်းလှည်းပြီး ကျမ်းတိုက်ပါ။ I'll wash the dishes and clean the toilet. ကျွန်တော် ပန်းကန်ဆေးပြီး အိမ်သာဆေးပေးမယ်။ Great. Thank you for helping me. ကောင်းတယ်။ ကူညီပေးလို့ ကျေးဇူးပါ။ Let's get started. စကြရအောင်။ Asking for money. ပိုက်ဆံတောင်းခြင်း။ Hon, thiañr hotá hon. How can I help you? Tuáñre añí keéngorí modot gorí faijjum? Would you give me some money, please? Tuñí añáre kessú thiañ di faribá né, meherbani gorí? What do you want money for? Thiañ kiyólla lagedde? Añáttu thiañ lagedde kessú Ingilíc boi kinibólla. အင်္ဂလိပ်စာ စာအုပ်ဝယ်ဖို့။ How much money do you need? Tuáñttu hodún thiañ lagedde? I need $10. 10 ဒေါ်လာ လိုတယ်။ Añáttu 10 dholar lagedde. How can I help you? ဘာကူညီရမလဲ။ Would you give me some money, please? ကျေးဇူးပြုပြီး ပိုက်ဆံနည်းနည်းပေးပါ။ What do you want money for? ပိုက်ဆံက ဘာအတွက်လဲ။ I need to buy some English books. အင်္ဂလိပ်စာ စာအုပ်ဝယ်ဖို့။ How much money do you need? ပိုက်ဆံဘယ်လောက်လိုလဲ။ I need $10. 10 ဒေါ်လာ လိုတယ်။ Day trip. နေ့ချင်းပြန် ခရီးထွက်ခြင်း။ How are you? နေကောင်းလား။ Gom asó né? I'm doing well. Can we go on a day trip to the beach? Añí bála así. ကောင်းတယ်။ ပင်လယ်ကမ်းခြေကို နေ့ချင်းပြန် ခရီးသွားကြမလား။ Yes, I'm free on Saturday. Is that okay with you? ဟုတ်၊ ကျွန်တော် စနေနေ့ အားတယ်။ ခင်ဗျားကော ရလား။ Ji, añí cónibar din firi así. ရတယ်။ ကျေးဇူးပါ။ အရမ်းကောင်းပါပဲ။ Thík asé, yían thík asé, yían bála óibo de tuáñlla. Okay, we'll have a barbecue then. Okay, အကင်စားကြမယ်။ Thank you. I'm so excited. ကျေးဇူးပါ။ စိတ်လှုပ်ရှားလိုက်တာ။ How are you? နေကောင်းလား။ I'm doing well. Can we go on a day trip to the beach? ကောင်းတယ်။ ပင်လယ်ကမ်းခြေကို နေ့ချင်းပြန် ခရီးသွားကြမလား။ Yes, I'm free on Saturday. Is that okay with you? ဟုတ်၊ ကျွန်တော် စနေနေ့ အားတယ်။ ခင်ဗျားကော ရလား။ Yes, thank you. That would be great. ရတယ်။ ကျေးဇူးပါ။ အရမ်းကောင်းမှာပဲ။ Okay, we'll have a barbecue then. Okay, အကင်စားကြမယ်။ Thank you. I'm so excited. ကျေးဇူးပါ။ စိတ်လှုပ်ရှားလိုက်တာ။ Playing a game. ဂိမ်းကစားခြင်း။ Game kélon. Hi, how are you doing? Hi, နေကောင်းရဲ့လား။ I'm doing good. I'd like to play a game. Añí bála así, uggúa kélaito mone hoór. ကောင်းပါတယ်။ ဂိမ်းတစ်ခုလောက် ကစားချင်တယ်။ What game would you like to play? Tuñí ki game kélaré fosón goró? The circus. ဆက်ကပ်ပါ။ Seke. Okay, please be careful and be home before 5. Thík asé, meherbani gorí. Okay, 5 နာရီ မထိုးခင် အိမ်ပြန်ခဲ့ပါ။ Górot ówa foribó. Okay, I'll be careful. Okay, သတိထားပါမယ်။ Thík asé, añí hucíyar óiyum. Hi, how are you doing? Hi, နေကောင်းရဲ့လား။ I'm doing good. I'd like to play a game. ကောင်းပါတယ်။ ဂိမ်းတစ်ခုလောက် ကစားချင်တယ်။ What game would you like to play? ဘာဂိမ်းကစားချင်လဲ။ The circus. ဆက်ကပ်ပါ။ Okay, please be careful and be home before 5. Okay, 5 နာရီ မထိုးခင် အိမ်ပြန်ခဲ့ပါ။ Okay, I'll be careful. Okay, သတိထားပါမယ်။ Doing homework. Inza gorón, homework gorón, góror ham gorón. Did you do your homework yet? အိမ်စာလုပ်ပြီးပြီလား။ Yes, I'm doing it now. Añáttu ehón goijjá óiye de yián. Do you need any help? Tuáñttú honó modot lagibó né? မင်းအကူအညီလိုလား။ Yes, I don't understand this English. Aññí nobuzí. ဟုတ်၊ ဒီအင်္ဂလိပ်စာ နားမလည်ဘူး။ Show me what part and I'll explain it to you. Añáre dahá ki part. ဘယ်အပိုင်းလဲ ပြပါ။ Aññí explain gorí di toré íba. Thank you so much. That's great. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အရမ်းကောင်းတာပဲ။ Yían bicí mohán, bicí bála. Did you do your homework yet? အိမ်စာလုပ်ပြီးပြီလား။ Yes, I'm doing it now. ဟုတ်၊ အခုလုပ်နေတယ်။ Do you need any help? မင်းအကူအညီလိုလား။ Yes, I don't understand this English. ဟုတ်၊ ဒီအင်္ဂလိပ်စာ နားမလည်ဘူး။ Show me what part and I'll explain it to you. ဘယ်အပိုင်းလဲ ပြပါ။ ငါရှင်းပြမယ်။ Thank you so much. That's great. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အရမ်းကောင်းတာပဲ။ Feeling sick. နေမကောင်းခြင်း။ Gat gom no tákon, ocúk on. ငါနေလို့မကောင်းဘူး။ Attú bála no lage. What's wrong? ဘာဖြစ်တာလဲ။ I think I have a fever. Aññí sinta gorír de añáttu gat zor uiththé de. I'm coughing and I have a headache. Aññí hañcír baade ဖျားနေတယ်ထင်တယ်။ ချောင်းဆိုးပြီး ခေါင်းကိုက်နေတယ်။ Tuñí dhakthor daháiyo né? Have you seen the doctor? ဆရာဝန်ပြပြီးပြီလား။ No, but the pharmacist gave me some medicine. No dahái, kintu farmasittú kessú dabai diyé. မတွေ့ရသေးဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဆေးရောင်းတဲ့သူက ဆေးပေးထားတယ်။ Take the medicine and get some rest. Dabai hái féla baade kessú thaim rest lo. ဆေးသောက်ပြီးတော့ နားနေပါ။ I don't feel good.